ตรียมตัวกราบพระอาวุโสพร้อมกันครับ กราบ Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa.